Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi? I jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem, oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Liturgia Słowa na niedzielę, na 16 listopada, przypomina nam o pewnej bardzo ważnej prawdzie, o której czasami jako chrześcijanie zapominamy. Chrystus w Ewangelii mówi nam o prześladowaniach. Temat prześladowań to temat, którego nie lubimy podejmować jako wierzący w Chrystusa. Lubimy myśleć, że kiedy uwierzymy w Pana, kiedy staniemy się Jego dziećmi, kiedy przyjmiemy Go do swego serca jako Pana i Zbawiciela, to wszystko jak za cudownym dotknięciem magicznej różdżki nam się wyprostuje, że wszystko już będzie dobrze. Ale Pan Jezus nam przypomina, że to nie tak wygląda droga Syna Bożego, to nie tak wygląda droga dziecka Bożego. On przeszedł drogę nie usłaną różami, tylko usłaną kolcami cierniowej korony. I przypomina nam o tym, że i nas to czeka. I nie chodzi tutaj często też o prześladowania, o których słyszymy w mediach, w telewizji. Chociaż akurat o chrześcijanach to rzadko słyszymy. Niemniej jednak wiemy, mamy świadomość tego, że chrześcijanie giną w różnych częściach świata prześladowani, głównie przez wyznawców islamu. Musimy być świadomi tego, że nam, chrześcijanom żyjącym w Europie, w Polsce, w kraju, przynajmniej w teorii katolickim, nas też czekają prześladowania. Prześladowania, które mogą nas spotkać ze strony ludzi, ale prześladowania, które też będą nas spotykały ze względu na działalność złego ducha. Bo to on jest tym, który sprawia, że drugi człowiek decyduje się zadać ból, cierpienie, przede wszystkim właśnie ze względu na wiarę w Jezusa Chrystusa. A więc prześladowania nas nie ominą, takie czy inne, czy one będą ze strony drugiego człowieka, czy ze strony właśnie samego złego ducha, który gdzieś tam będzie próbował kłaść belki pod nasze stopy, pod nasze nogi. I niejednokrotnie jako księża spotykamy się z takim zdaniem, że proszę księdza, przecież
Ja jestem wierząca, ja przychodzę do kościoła, uczestniczę w niedzielnej Eucharystii, a mi nie jest wcale lżej, tylko trudniej, że jest wiele przeciwności, że są różne pokusy, że wcale nie jest łatwiej. Taka jest droga ucznia Jezusa Chrystusa. Nie możemy liczyć na to, że będzie gładko. Przypomnijcie sobie, kochani, fragment z Pisma Świętego, w którym mówi Pan Jezus: przyszedłem ogień rzucić na ziemię. Jakże pragnę, aby on zapłonął. Musimy być świadomi tego, że zły duch będzie próbował zrobić wszystko, co w jego mocy, aby doprowadzić do zniszczenia tego, co w nas dobre, tego, co w nas piękne, tego, co stanowi w nas światło Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I będzie to robił na wszelkie możliwe sposoby. A więc będzie to robił przez drugiego człowieka lub bezpośrednio. Tych prześladowań nie unikniemy i musimy być na nie gotowi, musimy być ich świadomi. Musimy być świadomi tego, że szczególnie wtedy, kiedy staramy się być blisko Jezusa Chrystusa, te sprawy mogą się nasilić. Czasami bywa tak, że możemy mieć takie przeświadczenie, że pokusy do grzechu, czy sam grzech w sobie nasila się wtedy, kiedy pragniemy być bliżej Pana Boga. No tak, dlatego że musimy być też świadomi tego, że przecież zły duch, on nie będzie walczył o tych, których dawno ma już w swoich łapach, w swoich pazurach. Nie będzie próbował zdobyć tych, których już dawno zdobył. Będzie próbował pognębić, zniszczyć czy zdobyć tych, którzy próbują się mu przeciwstawić, a więc uczniów Chrystusowych. I dlatego będzie próbował wszelkimi możliwymi sposobami nas zniszczyć w nas ducha, pognębić nas właśnie poprzez bezpośrednie ataki lub chociażby poprzez pokusę, która też jest jego prześladowaniem wobec nas. I czasami też mówimy sobie, że przecież powinno być mi lżej. Otóż, kochani, nie. Jeśli byłoby nam lżej, to trzeba by się zastanowić, czy robimy wszystko tak, jak trzeba. Bo dopóki zły duch ze mną walczy, dopóki podrzuca mi pokusy, dopóki próbuje mnie zniszczyć czy pognębić, to ja wiem, że robię dobrze. To ja wiem, że jestem na dobrej drodze. Jeśli przestanie się mną interesować, przestanie o mnie walczyć, to znaczy, że coś jest ze mną nie tak. To znaczy, że schodzę ze ścieżki, którą Pan mi wyznaczył. Wtedy trzeba się martwić, kiedy zły duch mnie zostawi. Kiedy ludzie przestaną mnie prześladować, kiedy przeciwności przestaną się pojawiać, wtedy trzeba się martwić, że coś jest nie tak. Natomiast dopóki ludzie nas prześladują, wiemy, że idziemy za Chrystusem. Bo w myśl tego prostego przysłowia, że to tylko zdechłe ryby płyną z prądem. Dopóki płyniemy pod prąd, ludzie będą się nam przeciwstawiać. Dopóki płyniemy pod prąd, zły duch będzie nam się przeciwstawiał i będzie nas prześladował. Ale dopóki mamy w sobie Chrystusa i nie pozwolimy, aby tego Chrystusa w nas coś zatarło, to będzie wszystko w porządku. Choćby przyszło nam przeżyć trudne naprawdę chwile, to będziemy w stanie je przezwyciężyć mocą Chrystusowego światła i Chrystusowej Ewangelii. Czasami możemy sobie myśleć, że prześladowania, które są wobec nas, są straszne. I czasami możemy nawet mieć świadomość tego, że możemy sobie pomyśleć, że gdyby mnie spotkało coś, chociażby tak jak chrześcijan w Nigerii, prześladowanie, które kończy się śmiercią, ja bym nie dał rady, żebym się wyparł. To nieprawda. Nie do końca prawda. Bo tam, gdzie rozlewa się grzech, tam jeszcze obficiej rozlewa się łaska. I Bóg sam nie wiesz, czego jest w stanie dokonać w twoim życiu, jeśli mu pozwolisz mu działać. Będzie w stanie dać świadectwo w tobie i przez ciebie, nawet po śmierci, jeśli będzie trzeba. Najważniejszą cnotą wobec tego wszystkiego jest wytrwałość. Wytrwałość i ciągłe powstawanie, bo na tym polega życie chrześcijanina, droga Chrystusowego ucznia. Tak jak on upadał i powstawał, tak i my musimy. Nie 3 razy, ale całe życie, wiecznie, na zawsze. Szczęść Boże!